Yesu ashimwe. Amena. Yesu ashimwe. Amen. Umvere ndababwira. Sa. Yakobo. Feza. Ucije muri basi. Robert. Yes. Ucije mu jwi rya mbere. Aha, iryo ni ryo. Nyampinga. Sa. Nkeneye kuja muri kakajwi kakabi. Yes. Amen. King Bosco. Shaka ko bafatira ijwi rya kangahe? Rya gatatu. Yaho kisa. Nyampinga. Sa. Nkeneye kurimba muri kakajwi ijwi rya kabiri sawa? Okay? Eh, Ama yo King sawa. Bosco. Ijwi ryawe usanzwe urizi? Jewe ni Ijwi bazi. rya gatatu. Sawa? Tugiye kurimba rero indirimbo y'210 yo muri kantiki. Turatangura rero. Yo, Yakobo, sinakubwiye ngo uririmbe uko o. Ehe. Sawa sawa. Me. Okay. Reka ntiyamenye ikiriko kirabituma. Nyarutsa rero, nyarutsa Ibi nyarutsa. birato. Twagiye rero. Rimwe, kabiri, gatatu. Akaruru k'intambara n'akarere. Kuvuga wowe urashoje we? Waje utariye Robert? Muraririmba amajwi meza. Je ntimwambwiye mvuye irya mbere. Apana kuririmba amajwi nk'abahura. Turasubiramo kandi. Rimwe. Akaruru k'intambara n'akarere. Kwasama nk'impene. Sawa sawa. Akaruru k'intambara. Maze muhore. Mata munoma. Kurikirana we Yakobo, umviriza. Sawa. Akaruru tugira rimwe. Akaruru k'intambara. Mubakare ema. Twagiye rero. De. Akaruru k'intambara n'akarere. Satana Abazabiwe bose bo mw'isi. We, turiko turakora umurimo w'Imana. Ntabwo tuba turiko turajana akajagari, sibyo? Mbere ndabwire baririmbyi banje. Ku munsi wa Mungu. Sawa. Shaka ko muzodasa kabisa, mudase kabisa. Bya bindi mudase. vyo. Pu, pu, okay, icara hasi. Sawa. Kandi we muri korale uri kurangura wewe Yakobo. Aya n'akarorero. Iriko arimenyereza. Discipline. Sabwe sabwe. Amande uyu wundi arakeneye aho turangirira. Ndakumva cyane. Hama nagenda abwira ikintu kimwe. Yangaye. Nk'umukuru wanyu. Abamboye. Nagomba ndabaha impanuro imwe. Mukobwa nyumvirize. Nimba turiko turaririmba, mwifate nk'abaririmbyi naho mubaye. Bisaba mwe muyera. Sivyo? Mwe mugera buzure. Amena. Sawa. Amena. Pastor ndafise indirimbo Sinze sasa. nigere numva n'umuntu n'umwe bafatanye umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umukobwa Bwarimu. yatwaye indayigitwarira. We bwarimu ndafise Nkeneye indirimbo. yuko muba abantu bamwe mu mwuzure ubushurashuzi mushyira ku ruhande mugaragare ko muri abana b'umuco muri abakristo mugendera ijambo. Amena. Amena. Vuga amina. Amena. Amina. Sema Hama rero Eh. dukore cyane. Sawa. Mbe mu kigega hari angahe? Ngaha turi bangahe? 5000. Ngaha turi batanu. Ngaha turi Mu batanu. 10,000 ko ari byo narinzi biriyo hari 5000 gute? 5,000 byonyene Yakobo yavuze ngo yiburanye 500 ngo azobizana. Ajyayo n'ibisanzwe. Nibisanzwe. Yego. Ajya nzoyari. Uyu Yakobo. Karibu akazimana karibu. Karibu. Karibu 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 karibu. Ah, sawa. Ikibazo kimwe. Yego. Twe nimba turi abakozi b'Imana nawe ukorera iki? Twe Akorera Yesu. Amina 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 Yego yego amina. n'umukozi w'Imana. Ah, sawa. Akorera Yesu. Iki gikorwa yagikoreye, uyu ni Yesu yagikoreye. Ico ni ikibazo ndakubarira. Ko akorera Yesu, iki ni igikorwa yakoreye, uyu ni Yesu yagikoreye. Inde. Mujane hariya Mu izina rya Yesu ndagukomeye. Sawa, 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 sawa. Bakozi b'Imana. Twarabahinyuye. Ibigeragezo bizo kwiyongera. Ayo n'amadayimoni. Kajya kagize ubutango. Ngo. Ndagusabye gucara ndakwereke. Sawa sawa. Hama rero Kuma shetani katika jina la Yesu. Iganira nde wowe arabona. Sawa Iki. sawa. Pastor. Numva ndibona amena. Mushaka kuducafuriza. Sefu dekorare wacu. Sawa sawa sawa. Amena ku mutwe ngo asengera aca aca. Twarutamena, twarutamena. Twarutamena. Ah, twe twafatanye si. Areke Nzo ndakwiye. Mushiki wanje yarambwiye ko mwarimu ari mwaka. Ah, sawa sawa kabisa, sawa. Yarabimbwiye. Wewe yonja kariyuzani. Wewe. Reka nguhotera nyamba byabaye. Mwarimu, kumbe nawe usigaye Nibiki wakuri kurancafuza? Kumbe na wewe yupo. Wa mukobwa uje cyane Rema, nakubaza ikibazo kimwe kandi mukuri kw'Imana, jewe ishapu nazanye siryo nkiriko nakoresha, kubera iyaba ryari ari kugucana usubira. Urabyumva? Ndakubajije, iyi nda urayemera nayo wemera? 5000 ndabafitiye sinzobiriha. Uko niko uvuga. Okay, sawa. Kubera iki ino ndacanja ikwegeka ko wewe yayegetse kuyo? Ndababwira, mugendane ubwenge, mugendane Harimwo ubwenge. akantu. Harimwo akantu. Rwari runini yabaye. Rwari runini nyene mbona. Wewe kwanza andagiye n'amahera nimuzoyanyishuze. Kwa mugende. Agusarisa. Uri Mbisa nigire. Usenga hamwe hamwe. Nimundake, sindimwo. Yego, bikore mu Yego, jewe ndi umukozi w'Imana kandi sanzwe umukuru w'abaririmbyi. None ubwo mumbwira yuko ibigenda bizi gute kandi musanze ndiko ndategura igikorwa cy'Imana? Urumva, nta hantu na hamwe wigeze ubimenya, ariko gusa ndakubaza kandi Imana yawe wawe si gwawe kandi unyishure. None mukobwa, utinye Imana. Nawe wa munsi naza usenge numva ndiko nameneka umutwe mvuye ku ishure, niwaciye umbwira mbanze ndaguwe ngo ugire ubanze usengere, sinagize gutya numva umwana Murabyumva? None ndakubaza gato, nimba waje ugenda gusengera amadayimoni, none wari waje, none umusonga ntubaho, none ubaho umubonana n'icyo? Wari wabimbwiye, wari wabimbwiye. Nawe yewe gusa. Yabimbwiye. Ngo gusengera Jewe ndabona. Jewe sinakabati ndabivuga. Ibiki kandi sindavyibuka. N'amadayimoni urayihaye. Sindavyibuka wa munsi wambwira ngo ugira uje kumugirira deliverance. None deliverance irayikora? Ah, iyi ni ya deliverance. Iyo nyene iyo. Iyi ni ya deliverance wambara. Uranzi. Sawa. Reka dukoreshe Ubu rero ubwenge, sawa. nari nzi yuko uri umuntu. Ubusumvyi. Kumbe nsanze uri yewe umufunga kiwani mwewe. Kw'amasatani. Ahubwo rero tubasige babo ko ari babigire bayiteranye. Bamenyane. Ivyo icyo muvuze nico kandi mushikanje. Banze bamufate gumya. Gumya gumya, reka n'abasigaranirage murabana.